Bangladecor sunar biri, añára tore ador gorí. Zalim hukúmot badi, tore felai zai no fari. Añára óilam Rohingya zati, añára Arakan decor basi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík August 2021, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Membiya Lomboicorot Kurban Badeloti Rohingya ókkol loi Mog bagi loi óiye dé mamalar uore diyé boyan Bormar Muslim Tatanare Kaunsittú. UN ot asé dé Bormar sofir Kyaw Moing Htun or fúañti Amerikar hókumote furafuri sáñt di zaibar boyan. Giyé dé háilla Amerikar Washington or mazé Bormar Rohingya óti ar tamam Bormar awam ókkol miliyaré uggúa dhoóñr demonstration goijjé militarir hélaf. Arkanot Rohingya Musolman ókkolor uore gorédde fottí ekkán zulumor hóbor lékedde janab U Aung Khin ore tonkit loi sóal juab gorí perecan gorér social mediat. Bormat fottí ekkán townor mazé Céli Lung 88-or erada mutabek militarir muhálef decóitta ókkole hórtal goijjé aijja. ICN or torfóttu Bormat sófor goríbo dé Brunei or sófire fottí ekzon loi dola óibar mutalebare zahér goijjé. Aijjar mutmat hóbor. Arkanot asé dé Mog bagi AA ye geldé Kurban zaillotiyaré Membiya Lomboicorot asé dé Rohingya ókkolor uore dhoilla bodhoilla elzam diyaré becá-becí perecan ókkol ar zulum ókkol goijjé. Yíanor uore ehón Bormat asé dé Tatanare Kaunse Islami komitir torfóttu ekkán boyan niyalaiyé. Boyan híyanor mazé Membiya Lomboicorot asé dé Rohingya ókkolor uore Mog bagi AA goliyaré ze mamalagín ókkol goijjé, iínor uore dhoilla bodhoilla somajor bútore ar Bormar decór bútore mamala ókkol foida ódde yíanolla hítara híyanore keliyar bafe boyan goijjé en hoiyaré boyannama jari goijjé dé. Aró hoiyé dé, Membiyar mazé Arkan Armi AA ye honó héndilla hámla nógoré, ar ziyán goijjé híyan hítararé modotolla buliyaré Membiyat asé dé Musolman ókkole taráre modotor tolob goijjé. Ar héçe dhoilla bodhoilla elzam loi mamala ókkol accíl, iínore sáf goríbolla buliyaré AA r hañsé modotor foriyad goijjé, híyanolla buli AA aiyaré mamalaré rofa dofa goríbolla buliyaré kucíc goijjé dé hén hoiyaré Tatanare Kaunser Kaunsel Ceyarmen Haji Si Mong e Western News ore hoiyé dé hén hoiyaré Western News ot leikké. Aró zedún Mogor midiya ókkol asé, beggúlune hóbor yíanore hedlain banai aijjar becá-becí kucíc ókkol jari goijjé. Yíanottú buzá zadde, Arkanot Rohingya Musolman ókkolor uore Mog Bormaye zulum gorí baade areggúa Musolman toiyar goijjé zulum nógoré hoi gobá dibolla. Héndilla aró social mediat ó kessú ektivist ókkole hóbor yíanor babote tonkit gorédde asé. UN ot asé dé Bormar sofir Kyaw Moing Htun ore yar hoddin age kotol goríbolla militari kaunsile manúic ókkol toiyar gorí diyé, ziínor hóbor fai baade Amerikar hókumote dui zonore ehón gireftar goijjé. Yá baade Amerikar hókumote Bormar sofir Kyaw Moing Htun ore furafuri mozbutir sáñte sáñt di zaibo, ar Kyaw Moing Htun or fúañti furafuri tíyat asé hén hoiyaré Amerikar sofir UN ot asé dé híbar torfóttu mukammal ekkán boyan jari goijjé. Yíanor mazé aró hoiyé dé, Kyaw Moing Htun NUG hókumot Bormar awamor fúañti tíyat asé dé híyanolla ar Kyaw Moing Htun ore domki diyé dé yían ekkán nakabele kobul hotá, aró oinno oinno sahafin ókkolore yó nicana banaiyé, ar yían ekkán bicí dhoóñr perecanir hóufor hotá, ar yíanor muhálef Amerikar tamam karkun ókkol beggúlune muhálefot gorí zaibo hén hoiyaré yó hoiyé. Aró fúañti sofir Kyaw Moing Htun ore sáñt don mani Bormar awamore sáñt don, ar Bormar awamore sáñt don mani jomhuriyot wafes aibólla buliyaré Amerika hár woktor mazé kabele kobul ham gorí zaibo hén hoiyaré yó mutaleba goijjé dé yían niyalaiyé dé boyanottú zana giyé. Giyé dé háilla Amerikar Washington or mazé dhoóñr uggúa demonstration goijjé. Demonstration íbar mazé Bormar tamam awam ókkol, hár zati ókkol beggúlun cámil óiye. Héçe bútore hás gorí Rohingya community yó zaga bo zagattú cámil óiye. Ar nizor nizor póstar ar benar ókkolor mazé hás gorí Bormat awam ókkol sef nai, militari kaunsile hókumot kobza gorí baade ze zulum ókkol gorér, yar age yó héndilla 1962 or mazé yó Ne Win e ana kuk gorí baade endilla zai zulum ókkol goijjíl decóitta awam pablik ókkolore, ehón arekbar ana kuk gorí baade zulum ókkol gorédde híinor Borma hefazot nai, ar hás gorí Arkanor nosoli Rohingya ókkolo honó hefazot nai, ar hás gorí Arkanor nosoli Rohingya ókkol Bormar uggúa thairán sáhen hoiyaré dhoóñr demonstration híbar mazé Alok alok andaz loi program ókkol goijjé dé héçe bútore hás gorí Arkanor nosóli Ruáingga ókkol Bormár uggúa Thairengsa koum zibár fúañti añára así ar añárár fúañti tará asé héen hoiyaré ekkán ittifake rai pec goijjé. Híanor mazé Bormát tockil diyé dé NUG hókumotoré toslim goríbolla ar NUG hókumot uggúa Bormár awami hókumot zibáre UN lóti loi tamám dec ókkolóre mutaleba goijjé dé NUG hókumotoré toslim goríbolla. Ar hórtal ibár mazé aró alok alok andaz loiyaré mutaleba ókkol goijjé, ziín ehón headline hísafe duniyait social mediar mazé soledde asé. Arkanor nosóli Ruáingga musólman ókkolór uore hon hon torika loi Bormár tamám Buddhise, Bormár hókumote ar Arkanor Mog ókkolé torika banai zulúm ókkol gorédde iínor uore hámica díyan diyaré hóbor ókkol leké dé ar duniyairé zanadde janab U Aung Khin, zibáye yar agottú Ruáinggar calendar duniyair muntú pec goijjíl dé, siríf moksód Arkanor nosóli Ruáingga musólman ókkolór uore hon hon torika loi hon hon zulúm ókkol gorér ar Ruáingga hodé íba Bormár tarikor mazé hondilla uggúa koum ar Bormár tarikolla bóliyaré Ruáingga hodé íba hoddúr zorurot héen hoiyaré íbar moksódoré fura goríbolla kucíc goijjíl. Hé thaimor mazé íba Bormár military councile ar Bormár tamám hókumot loi foijjonto benosóli zati ókkolé miliyaré híbar uore dhoilla bodhoilla zulúm ókkol goijjé. Híanor zoriya íbattú decóttu niyoliyaré Kanadar mazé zaiyaré íba sáhara loiyé dé asé. Yá baade yó hákikot ziyán asé híanoré hámica hoói zar. Ehón ehón Arkanor mazé Mog bagi ókkol loi mili tamám Mog zati ókkolé Ruáingga ókkolór uore ze zulúmin gorér, hás gorí ehón ehón Mondu, Busidong, Rasidong, Cokto, Mamfarar mazé iínoré thaimor uore malumát hásil goríyaré duniyair muntú pec gorédde asé. Híanolla ehón ducmon ókkolóttu íbar uore golot nozor adde hóraf nozor ókkol diyé, ziín social mediar mazé sówal juwab ókkol íbaré gorédde asé, ar híbaye fúañti fúañti juwab dedde, ziyán sóhi asé. Yían hámica huwáto tákibo, goráto tákibo. Yar agottú yó héndilla becá becí dómki ókkol ar perecani ókkol goijjíl dé asé, yá baade yó gorát tákibo. Yíanolla tamám Ruáingga nosól duniyar kúlot zedún asé beggúnottú hás gorí janab U Aung Khin olla bóliyaré dua gorónnan ar modot gorónnan becá becí zoruri fórozor dóilla. Zodi nogorí dé óile añára bewofa de wofadari nogorí dé koumor bútottu cámil óiyum. Hétolla tamám Ruáingga somajoré aró suwán gorá zadde ze tonkit ókkol íbaré ducmon ókkolé gorér, iínor juwab hár ekzonottú doonnan becá becí zoruri. Aijja 8 mac 8 tarikor din fura Bormár mazé hás gorí beci issá town ókkolor mazé 88 Céle Lungor program loiyaré tamám decóitta ókkolé Bormár bagawot militarir hélaf 88-or Cónsa Somoka Céle Lungor Cónsa Somokar program mutabek aijja fura decór mazé militarir hélaf muzaharat ókkol goijjé dé, éçe bútore bout dhilla demand ókkol goijjé, ekkán bicí zoruri demand goijjé dé aijja lóti fura decóre militariye kobza gorí decóre gandá gorí félaiyé híinoré sáf goríbolla 88 generatione cúru goijjíl, mogor mukammol gorí nofaré. Ehón mukammol hás gorí 2021-ot 8 tarík 8 macor mazé arekbar cúru gorá giyé héen hoiyaré tarár dimandottú hoiyé dé yían hóbor mutabek zana giyé. ICN or torfóttu Bormar mazé sófor goríbou de Darussalamor torfóttu Irwan Yusufe mutalaba goijjé de Bormat zaibar agottú Bormat sófor goríbou de thaimor mazé fottí uggúa partir loi, fottí ekzon loi dol óibar mutalaba zahér goijjé, ar híanolla ijazotor tolobo goijjé. Yíanor mazé Bormat tockil diyé de NUG hókumote híanoré istikbal adde, ar híanor uore becá becí kúci zahér goijjé. Híya bade hoóñtte zaibou de híanor din mukorror nógoré de yían hóborot leikké de mutabek zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.